Hora 6, mahana 3:24 nō Tetepa, ʻia ora na mai tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ʻōpua nei ʻo Pīraʻe e faʻahotu i tōna ʻoire, piti ʻōpuaraʻa rarahi tei vauvauhia mai i teie pae poʻipoʻi nei nō te faʻatupuraʻa i te matahiti 2027, hōʻē ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra i Taʻaone e te tahi i Fataua. Faʻaʻohipa i te pereʻoʻo taʻataʻahi i roto iā Papeʻete, rāveʻa ʻōhie teie nō te tahi mau rave ʻohipa nō te ʻape i te taupupūraʻa pereʻoʻo i roto i te ʻoire pū, inaha e hepetoma teie nō te faʻaiti mai i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa i roto i te ʻaru tei mareva. I te pae o te ea, haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Ingrid Lee, ʻo tē amo nei i te maʻi ʻaititi i te matahiti 2004 ra, nō te faʻahohonu atu ai teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata i teie pō, iā Natacha Helm, peretiteni teie nō te tāʻatiraʻa Ligue contre le cancer. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa ananahi i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa, te tiare e te ʻanimara i ʻAutumaoro, reva roa tātou i Nukuhiva, nō te faʻahiti mai te tāviriraʻa māʻa hotu e te hinu paʻari a te ʻutuāfare Chaz. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa piri i te ʻahuru tā fenua i Aorai e Tinihau, nō te pū rahi e hōʻē tā e te ʻāfa i Fataua nō te feiā tūʻaro, tei roto te ʻoire nō Pīraʻe i te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o tōna huiraʻatira, mā te faʻahotu i te mau ʻōpuaraʻa tano nō te ʻoire, mai te hōʻē mātete ānei, te hōʻē tahua tūʻaro, ʻaore ia te mau nohoraʻa ʻāpī, ʻua pūhara mai te mau ʻona e te mau fatu taiete i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, raro aʻe i te mata hiʻopoʻa o Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Hoanui Atuihiva. Mai Aorai e Tinihau, mōti atu i te mātete tahito nō Pīraʻe, piri te ʻahuru tā fenua nō Taʻaone tā te ʻoire manaʻo ra i faʻaʻohipa ei haʻapūraʻa nā te nūnaʻa. Hōʻē mātete, hōʻē fare nūnaʻa, hōʻē piha faʻanaʻanataeraʻa, te pūʻoiraʻa o te ʻāua mūtoʻi ʻoire, te tahi noa teie o te mau paturaʻa tā te ʻoire manaʻo ra e rave nā mua roa i teie tahua. Donc, activité, commerce. Tē vai ra te mau taiete, te mau nohoraʻa, te tahi mau faʻanahoraʻa ʻohipa, e te faʻanaʻanataeraʻa nō te faʻahotu i te tahua. Clôturer tout le projet dans son ensemble. On a toujours besoin de parking, comme on a besoin de... Mai te rahi ra o te mau taiete, faufaʻa rahi tō te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. E tē haʻapāpū nei au te ʻoire nō tāna ʻōpuaraʻa, i te mea ʻua haʻamanaʻo atoʻa ʻoia e hōroʻa mai te tahi tāpū fenua nō te faʻatiʻa tā mātou taiete. Entreprise et libérer du foncier pour que nous puissions nous développer et nous implanter. 8 miria te tāpura faufaʻa i manaʻohia e te ʻoire nō te mau ʻōpuaraʻa rau, tei piʻi i te ʻāmuitahiraʻa a te pori o Nuʻu nō te tāmā te pape viʻiviʻi, ʻia tiʻa mai te mau nohoraʻa i te tahua. E ʻia ʻore te tereraʻa pereʻoʻo ʻia taupupū roa, ʻua manaʻo atoʻa te ʻoire e faʻatoro te toru o te purōmu nā teie tuhaʻa nō Aorai e Tinihau. Muri mai te tahua tūʻaro nō Pater, te piti o te ʻōpuaraʻa, e haʻamaitaʻihia te mau piha nō te fāriʻi i te rauraʻa o te mau tūʻaro e ʻia fānaʻo te rahiraʻa. Donc effectivement, des salles de sport fermées. Tāpoʻihia te tahi mau fare tūʻaro, mai te tahua padel, haʻamaitaʻihia te fare tūʻaro tinitō, ʻiriti-atoʻa-hia hōʻē piha rapaʻauraʻa i te feiā tūʻaro, faʻanahoraʻa ʻāpī roa teie i Pīraʻe. Il est audacieux, ambitieux. E ʻōpuaraʻa maitaʻi roa teie, e nō te taime mātāmua, ʻua manaʻohia e ʻiriti hōʻē vāhi rapaʻauraʻa nō te mau ʻaito māʻona. En charge le haut niveau polynésien et, je dirais même, gravité sur... E ʻaita te toeʻa o te feiā tūʻaro i moʻehia. Très bien être récréatif, loisir ou compétition. ʻIa ineine teie piha nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā te tupu iō tātou i te matahiti 2027. Piti ʻōpuaraʻa teie a te ʻoire nō Pīraʻe e manaʻo ra e haʻamata te mau paturaʻa i te ʻōmuaraʻa matahiti 2026. E ʻia ʻore te parau o te moni ʻia tāfifi tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻua faʻaoti te ʻoire e amo hauriʻi i te 2 miria, faʻahoʻihia mai e te mau parau tārahu nō roto mai i te mau taiete, e ʻiritihia i niʻa i teie mau tahua. Hoʻi mai tātou i Papeʻete nō te 24raʻa o te taime, tē vai nei te hepetoma nō ʻEuropa nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau rāveʻa o tei ʻore e haʻaviʻiviʻi nei i te ʻaru tei mareva. I te mau mahana atoʻa, rahi te mau pereʻoʻo e tāpapa nei te ʻoire pū nō Papeʻete nō te ʻohipa nei, ʻaore ia te haʻapiʻiraʻa e rau noa atu, ʻaita atu e rāveʻa nō vetahi, te faʻaʻohiparaʻa ia i te pereʻoʻo taʻataʻahi mai te tahi mau metua tāne, e rave ʻohipa atoʻa tā mātou i fārerei atu, Aromateri Te Hau nei i te mau hōhoʻa a Esther Kineo. I te mau poʻipoʻi atoʻa, e mea nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi tō Etienne faʻahororaʻa tāna tamaiti i te haʻapiʻiraʻa, haere atu ai i tāna ʻohipa i roto ia Papeʻete. Mai te pae ruʻi, horo tiʻa atu i te Mission, 10 noa minuti. Te pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻia ʻore e faʻaruru i te mau neʻeraʻa pereʻoʻo i te mau mahana atoʻa. Auparavant, en voiture, on mettait une demi-heure, et là, en 10 minutes, on est à l'école. ʻĀpeʻehia ʻo Etienne i tōna hoa ʻo Mataʻi i te mau mahana atoʻa, te pereʻoʻo taʻataʻahi ei faurao aʻe nō te haere i te ʻohipa, tē rahi noa atu ra rātou e faʻaʻohipa nei teie rāveʻa. Au boulot, on est six. E ono mātou mea nā niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi nō te haere i te ʻohipa, tē haʻamata ra te taʻata i te faʻaʻohipa i te reira, e mea maitaʻi roa. Qui est là, qui est bénéfique. E inaha, ʻia faʻaʻohipa ʻoe i te pereʻoʻo taʻataʻahi, e iti mai te mau haʻamāuʻaraʻa e rave rahi nō te pereʻoʻo. Mai te mau tātaʻiraʻa e rave rahi, te haʻamāuʻaraʻa nō te mōrī. Il n'y a pas simplement des économies de carburant. ʻEita ʻoe e tārani noa nō te mōrī, tārani atoʻa rā ʻoe nō te mau tātaʻiraʻa o te pereʻoʻo. E te taime atoʻa e rāveʻa hau atu i te maitaʻi nō te teretere nā roto ia Papeʻete. ʻEita ʻoe e uiui ē, tē vai ra ānei te hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Mea maitaʻi aʻe e faʻaʻohipa i te pereʻoʻo taʻataʻahi i Papeʻete nei. Intérêt à utiliser le vélo en ville. Tūraʻi te taʻata e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa mā nō te teretere i roto ia Papeʻete, te tūtavaraʻa teie a te faʻatereraʻa nō te mau paturaʻa rarahi. 14 miria faʻataʻahia nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa pereʻoʻo i roto i te ʻoire pū, 10 kirometera poromu nō te utaraʻa ʻāmui, e 5 kirometera poromu faʻataʻataʻahia nō te mau pereʻoʻo taʻataʻahi. E i te pae o te ea, e hiʻo mai tātou te parau o Ingrid Lee, 66 matahiti, vahine ʻo tei roʻohia i te maʻi ʻaititi, te matahiti 2004 ra, maoti te pūai o tōna feruriraʻa, ʻua ʻāpeʻe ʻōtahi noa ʻoia i te tau rapaʻauraʻa. I teie mahana, tē ʻoaʻoa nei ʻo Ingrid, tei muri iāna te parau o teie maʻi teimaha mau, te māriri ʻaititi. Teie mai rā tōna manaʻo uiuihia e Tauhiti Tauniua Musan i tōna nohoraʻa i Pīraʻe. Matahiti i maʻi ʻoe i teie maʻi, māriri ʻaita tītī, e 55 matahiti tōʻu. Mea fāfā vau tōʻu tītī, e mea nā reira tōʻu ʻiteraʻa ē, ʻoia hōʻē poro paʻari, mai te tūʻu ʻiriʻiri. Hāponohia atu ra teie ʻaveʻave i Farāni, e muri iho tae ra mai, e ʻiteraʻa ē, e maʻi māriri ʻaita i niʻa i tōʻu tītī. Ah, c'est le Apetahi rouge. Te reira tau, ʻua tiʻaturi maitaʻi vau i tōʻu taote i haʻapaʻo iāʻu, ʻo Gilbert. E te reira tau atoʻa, tē ravehia ra te rapaʻauraʻa chimiothérapie i Cardella. Nō reira vau ʻaita i haere i mamaʻo. Haere vau e 4 hora i niʻa i teie appareil, e ʻia oti nei, e rave aʻe tōʻu pereʻoʻo, e hoʻi vau i ʻō. ʻAita vau e tuʻu tāʻu tāne i roto, teie ʻati tāʻu i rave i niʻa iāʻu, nāʻu noa hoʻi e tūtava, e haere vau, e ʻaro i teie maʻi. ʻAita vau i maʻimaʻihia, ʻaita vau i pihaʻi, ʻua topa tōʻu rouru, e ʻua pārareihia vau. E mai terā noa hoʻi tōʻu huru e oti roa mai nei tāʻu parau chimiothérapie. Faʻarevahia vau i Farāni, e riro vau te rapaʻauraʻahia nō te radiothérapie. Nō tātou te mau feiā maʻi, ʻeiaha e faʻaea noa. ʻAita e maʻi faʻahou i niʻa i te tītī, ʻaui, e 21 matahiti teie nei. Tāʻu poroʻiraʻa hopeʻa, ʻeiaha e faʻaruʻe tā ʻoutou rapaʻauraʻa, haere mua, tiʻaturi, haʻapaʻari i te feruriraʻa, e ani atoʻa i te Atua, tauturu mai iā ʻoutou, e si e tamariʻi tā ʻoutou mea ʻaruʻaru roa, ʻa feruri ē, e hinaʻaro tā ʻoutou mau tamariʻi i ora na mai, ʻia ʻite ʻoutou ʻia paʻari mai. Terā mai te manaʻo o Ingrid, tā tātou ia i tuatāpapa mai nō te pūʻoiraʻa, mai roto mai ia tā tātou nei manihini i teie pō, ʻoia hoʻi ia Natacha Helm, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Ligue contre le Cancer. Natacha, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Tātara mai na ʻoe, ʻua ʻite ihora tāua teie manaʻo mai roto mai teie māmā tei roʻohia i teie maʻi rave rahi, mau taʻata e maʻi teimaha tō rātou, e te tamariʻi atoʻa hoʻi, teie mahana tā ʻoutou e haʻafaufaʻa nei i roto i teie hororaʻa taʻa ʻē mau nō te ora i teie hopeʻa hepetoma. E hororaʻa nō teie hopeʻa hepetoma, tā mātou e feruri mai, te tumu parau e te fā tā mātou e tītau nei, nā mua roa ʻia ʻāmui te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā hinaʻaro nei pāturu te parau nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare, e ʻua roʻohia tā rātou mau tamariʻi i teie maʻi toiaha mau, te parau nō te māriri ʻaitaʻata. Te faito faʻanahoraʻa i teie mahana, te tītau nei, ʻua tītau mātou i te mau taiete ānei, te mau ʻutuāfare ānei, te mau hoa, e ʻāmui. nō te taʻahi, nō te horohoro ānei, e 24 rā hora te maoro e faʻatupu ai teie faʻanahoraʻa. Tae mai teie pō, e hia rahiraʻa rātou i tāpaʻo mai ia rātou? Tē piri nei mātou i te 2000 taʻata e taʻahi, e horohoro i te hopeʻa hepetoma, e 91 pupu tei tāpaʻo mai ia rātou i teie mahana. E hia tā ʻoutou i tīaʻi ra? ʻUa hau te 2000 taʻata tā mātou e tīaʻi nei, ʻua faʻataʻa atoʻa mātou e tāpapa i te hōʻē fā nō te mea pauroa te mau tāpura ʻohipa e tiʻa hoʻi ia e moni nō te tautururaʻa i te mau faʻanahoraʻa. Tā mātou fā ʻia hau te 3 mirioni e 500 000 farāne. I teie pō, tei niʻa tātou i te fāito 2400 000 farāne tei noaʻa mai, tītauhia ia tātou tāpapa, ʻia naʻihia ia tātou teie fāito 3 mirioni e 500 000 farāne. Teie mau maʻi teimaha, tē roʻohia ra i niʻa roa i tā tātou nei mau tamariʻi i teie mahana, e hia rahiraʻa, tē vai ānei te tahi mau nūmera o te mau tamariʻi e faʻaruruhia nei? Hau te 20 tamariʻi i te matahiti 1, teie e faʻaruru nei i teie maʻi, 20 metua atoʻa ia, 20 ʻutuāfare, teie e fifi nei i te mau matahiti atoʻa, teie e ʻoto nei, teie e reva nei i te fenua Farāni, te tahi e 6 ʻāvaʻe, 1 matahiti, 2 matahiti, 3 matahiti. E teie te hōʻē fifi tā mātou i ʻite, i tō mātou mau tereraʻa i te fenua Farāni, ʻō nei atoʻa, tā mātou ia i feruri mai nō teie ʻōpuaraʻa e horohoro, ʻia pāturuhia te mau metua i roto i te ʻāpeʻeraʻa i tā rātou mau tamariʻi. E aha nei, e aha te fifi e fārereihia ra e rātou? Te fifi moni hoʻi, nō te mea hōʻē noa metua teie e nehenehe e haerehia e tāna tamariʻi, nāna e ʻāpeʻe tamariʻi, ʻo nā ʻōfau pauroahia nā te fare turuutaʻa, teie metua, te piti o te metua, ʻaita ia. Nā mātou ia teie nei, nā roto i tā mātou ʻōpuaraʻa mai te peu e naʻihia ia mātou te fāito moni, nehenehe e tauturu i te ʻutuāfare i te hōʻē taime e faʻareva teie metua, teie piti o te metua. Faʻareva e hoʻi tāna mau tamariʻi, i teie metua tei reva atu, nō te tautururaʻa, nō te hōroʻaraʻa i te tahi itoito hau atu, e nō te amoraʻa e teie metua i te maʻi o tāna tamariʻi. Teie nei, Natacha, tē vai atoʻa ra teie hororaʻa nā te mau ʻaito, haʻapoto mai na ʻoe, e aha mau nā te tumu o teie hororaʻa? Nā rātou e ʻiriti te hororaʻa i te hora 4, te tumu mai iā Ingrid. ʻIa faʻahaʻamanaʻo atoʻahia, tē vai nei te mau feiā tei ʻaro e tei manuia i niʻa i teie maʻi. Terā tā mātou hinaʻaro haʻafaʻafaʻa e riro ʻo rātou te mau ʻaito nō terā mahana, e nā rātou e ʻiriti te hororaʻa. Faʻahopehia nā roto i te ʻōroʻa tūramaraʻa. E te hora 7 i te ʻāfa i te pō, te mahana maʻa, rave atoʻahia te hōʻē taime nō te haʻamanaʻoraʻa i tō tātou mau metua, tō tātou mau hoa nei, tei ʻore i manuia, tei reva atu, tei faʻaruʻe atu i tō teie ao. I Punaruʻu ia teie faʻanahoraʻa i tupu ai, māuruuru maitaʻi Natacha nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe, te pūʻoiraʻa hoʻi ia i niʻa hoʻi tā tātou nei reni natirara, ʻaore ia, i roto i te mau veʻa i muri nei. Roto noa te parau o te hororaʻa, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Lamney i tāna hororaʻa i teie pae poʻipoʻi nei, tataʻuraʻa teie o tei ʻāmui hau i te 2000 tiʻahapa mau piahi, tae atu te tataʻuraʻa, ʻua riro atoʻa teie hororaʻa ei rāveʻa nō te faʻahaʻutiʻutiraʻa i te tino, mai tā Juliano Tautu e haʻapāpū mai iā tātou. I te mau matahiti atoʻa, e hororaʻa teie o tei piaroahia i roto i te tārena haʻapiʻiraʻa nō Lamney nei. Nō te tahi pae o te mau tamariʻi, ʻua riro teie faʻanahoraʻa mai te hōʻē tataʻuraʻa ra te huru. Mea maitaʻi roa, e ʻere te mea pinepine te hororaʻa i ʻō nei, nō reira teie hororaʻa ʻaita atu ai, e ʻua horo maitaʻi vau, ʻua noaʻa iāʻu te tiʻaraʻa toru. Bah, je suis arrivé troisième, donc c'est pas mal. Difficile avec les conditions, mais après. ʻAita i ʻōhie nō te veʻaveʻa, ʻaita rā i fifi. Nehenehe e parau mea pūai hoʻi te piahi, tei haru i te tere mātāmua. Pūai i te taime haʻapaʻumaraʻa, tōʻu ia vāhi paruparu, ʻua tupu te ʻaroraʻa i muri, hinaʻaro te taʻatoʻaraʻa e haru i te fetiʻa. Hau i te 1000 piahi tei rave i te reni faʻarevaraʻa, tē vai ra tei horo nō te tītau i te rē, e tē vai ra tei taʻahi noa. Turuhia teie faʻanahoraʻa, e rave rahi mau tāʻatiraʻa. Nō te haʻapaʻari tāhōʻēraʻa, e nō te faʻatere tino, e tē vai ra te tahi mau, nā parauhia te mau atelier, e te tahi mau taʻata nā rāpae mai, nō te pae nei o te SOS Suicide, te pae nei nō te mau rāʻau ʻino, nō te taʻero, nō te tino, nō te diabète. Faʻaʻetaʻeta i te tino nō te maitaʻi o te ea, te fā mātāmua roa ïa nō teie hororaʻa, mā te ʻore atoʻa ra e haʻamoʻe i te mau ʻohipa ʻiʻino atoʻa e tupu ra i te fenua nei, ʻia ʻore teie mau piahi ʻia topa i roto i teie mau fifi, ʻia vai noa rā te autaeaʻeraʻa e te auhoaraʻa i rotopū i teie mau piahi. Ananahi, e iritihia ai te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu i ʻOutumaoro. I teie mahana, ʻua tupu te tataʻuraʻa faʻaʻiteʻiteraʻa ʻāua tiare nehenehe roa aʻe, e pae pupu tei tataʻu atu e te tumu parau i tāpeʻahia mai, ʻoia hoʻi, te tiare inanahi ra, e teie mahana, e ananahi, teie te pūʻohuraʻa a Moehau Timiona. Teie tataʻuraʻa, e ʻere ïa tahi nei ʻia faʻatupuhia ai, te tumu parau i tāpeʻahia mai nō teie matahiti, ʻoia hoʻi te ʻāua tiare nō inanahi ra, nō teie mahana e nō ananahi. Hinaʻaro hoʻi te feiā faʻaʻiteʻite, ʻia ʻitehia tā rātou mau tiare, e ʻia ʻite atoʻahia te faufaʻa e vai ra i roto i terā mau tiare, nō te mea e faufaʻa tō te mau tiare. E pae atoʻa ra pupu tei tāpaʻo ia rātou nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, tiare Tahiti Nui, tiare moe, tamariʻi vaimiti e ʻorovai. ʻUa feruri mātou i te huru tanuraʻa tiare nā mua atu, tei roto ïa i te punu, tanuhia atu ai, ʻaore rā tei roto i te puru haʻari. Nō teie mahana, nō te naʻinaʻi o te mau vāhi, ʻua manaʻo atu ra mātou i te tura, nō te tanuraʻa i te mau tiare faʻanoʻanoʻa, e tae noa atu i te mau tiare e ʻore e tītau rahi nei te pape. ʻO terā ïa fare o tā mātou i tuʻu i ʻō. Nā terā e terā pupu e feruri, e faʻanaho mai tā rātou huru ʻāpaparaʻa tiare, te mau faʻaʻunaʻunaraʻa, e te mau tiare o tā rātou e tuʻu i mua i te mata o te tōmite hiʻopoʻa e te feiā mātaʻitaʻi, te fā, ʻoia hoʻi, ʻia matara mai i te tumu parau. ʻUa ora mai mātou i terā ra, tataʻu mātou i te tau o Raʻiāʻi i Tāne, te tāmana, te papa faʻaʻamu o Tūtaha. Tataʻuhia te fare. Pēni pauroa e ʻoi ʻoe i roto i te rē. ʻAita anaʻe, zéro. Tataʻuhia ʻāua. Mātou ïa te mau moʻotua, ʻua hōroʻa tō mātou mau pāʻū ia te mau moʻotua ra, ʻia faʻanehenehe te ʻāua. Nā ʻoe hoʻi, 12 matahiti ʻoe ora i roto. E pūharahia te mau pupu i upoʻotiʻa i roto i teie tataʻuraʻa, i te taime e iritihia ai te faʻaʻiteʻiteraʻa, faʻaʻiteʻiteraʻa rautea tei matara, ananahi, hora 10 te poʻipoʻi. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te faʻaʻapu, nō teie pō haʻafaufaʻa mai ra tātou i te taiete tāviriraʻa māʻa tupu, e māʻa hotu, e tae noa atu i te hinu paʻari nō Taipivai i Nukuhiva, maha rave ʻohipa e rohi nei i roto i teie taiete mau māʻa o tei tapihoʻohia i niʻa iho i nā, i pīhaʻi iho roa i nā 260 ʻutuāfare nō Nukuhiva. Tātararaʻa, Mata Ihoraʻi. Te tāporo e te tūvava, nā māʻa ïa e tāviri rahihia nei i roto i teie mau mātini taʻa ʻē. Mai te hororoiraʻa, te faʻataʻaraʻa haere roa i niʻa i te pūʻohuraʻa, e te faʻatoʻetoʻeraʻa. I ʻō nei, hau i te pae tane māʻa hotu, faʻatoʻetoʻehia, faʻarevahia mai ai i Tahiti nei. Te tuhaʻa ïa nā rave ʻohipa e maha. I rotopū ia rātou te heiariʻi e tōna hoa vahine, rave ʻohipa i ʻō ʻāpī mai, ʻo ʻoia te tiʻa haʻapaʻo. Teie nei terā mau māʻa i Tahiti, e ʻāfaʻi mātou i roto i te mau fare toa, te hōtēra, e te mau fare tamāraʻa. I ʻō nei vau, mea iti roa te mau feiā ʻāpī haere faʻaʻapu, i ʻō nei vau i Nuʻuhiva, te mau mea taʻata hoʻo māʻa hotu, terā mau taʻata pāpāruʻo, māmāruʻo, i muri mai ia rātou, ʻaita e uʻi ʻāpī. E mea rahi te ʻohipa, e te pau, mea te haʻari, te māʻa hotu, ʻa tauturu mai te mau matahiapo, nō ʻō nei ʻo te ʻohipa, e te pau te ʻohipa. Mau māʻa hotu, ʻaita i tātihotahia, ʻohihia mai roto i te mau ʻāfaʻa nō Nukuhiva nei, nā te feiā faʻaʻapu. Teie te atoʻa ra teie, ʻo te haʻafaufaʻa atoʻa nei, te hinu haʻari o teie fenua. Terā i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai i roto maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō ʻoho mai, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.